Lokal. Nagbaling na hot topic iti social media idirabi kalpasan ti tan-ok ni Ilocano Festival of Festivals anaangay Ijay Marcos Stadium iti Lawag City. Titimban na nga Abuos Festival ket nakaawat iti third place. Ken nangabak iti Best Festival Music iti tan-ok 2026 gapo iti musika da nga iba na ang banna. Ngem nagapo digiti sumagbamano a komento iti internet amat atap ti kinapudno ti musika ako nada nga AI generated kano. Iti para kasungbat iti dayto impost ti ban na LGU ti official a Facebook account da nagiti nagpartisipar iti produksyon ti kanta iba na ang banna akas kadigitoy arrangement by Joshua Feliciano, musical director ti Viva Films, lyrics by Lolita Gok and Daryl Yap, singer Maria Ungos. Impaneknek digiti opisyales nga saan nga AI generated ti musika no diket bunga ti kolaborasyon digiti professional a musikero ken manurat. Hello everyone. So our performance last night at the Ilocano Festival it was original version. Wala pong halong AI. And nagpapasalamat po ako sa lahat ng tumulong, especially sa wakas team na pinangunahan ni Direk Daryl Yap at sa lahat ng dekalidad at totoong artist. At sa lahat po na nagsasabing AI, huwag na tayong mag-focus sa nega. We are promoting food and basically, mag-stay na lang tayo. Ni Paned, ket inlawlawag na ti panaglikonan dagiti paratang ken nangiparang iti panaypatigda iti talento ken trabaho nga naipundar iti produksyon ti kanta. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.